Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 11 tarík Októbar ar cónibar 18 tarík Októbar 2025or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyé, Bormar bútore ar baire Rohingya loi taallukat goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhí. Hóboror surhí. Górbari sára óigiyoi de manúic ókkol beggún Wa Fes, Kyaye Pe Kim Ping hóde fara yíanor mazé, ziyán niki Zobbor fara hoó yíanor mazé e er ezajot loiyóre zargói. Funding homonor duara híran mousumor mazé Rohingya refugee ókkolólla hótara óiye Bangladecor refugee kemfor mazé. Rohingya ókkol bot loi zargói Bangladecottún tin motto foóila addókor 2025or mazé. Hóboror kúlasa. Ek bosórottún baré beci górbari sára ói baade Rohingya residents ókkol Zobbor fara Butidong Township mazé ahérottún ezajot faiyé Arkan Armyttú wafes zaibolla ítarar fara fura di félai baade. Farailla ókkolor hotá mutafek AA ye yá bútore zanai diyé de ítara wafes ítarar farar mazé zai faribó buli hoiyóre. Ziyán niki 2024 Me macor beci uggúa dóro hoijjar mazé kula hale borbad gorí félaiye. Aró farailla ókkole hoódde añára beca beci request ókkol goríyore bout mac foijjonto ahérottún wafes añára nizor górot zaibolla ezajot diyé. Añára beca beci kúci óiyi buli hoiyóre uggúa faraillaye hoiyé. E hóborgán faa giyé de Rohingya hóboror torfóttun 13 tarík Októbar 2025ot. Cox's Bazar Bangladecor faáror zagar mazé 1 milionottún baré beca beci Rohingya refugee ókkol duniyar sobsaite dhoóñr refugee kemfor mazé asé de hítara beca beci duk ókkol far. Kintu cítkalor mousumor mazé noiya noiya challenge ókkol beca beci aiyé. Beca beci zór ókkol ónor duara rasta ókkol birbijja ói zagói, hainda ókkol báñge, aró beca beci latrine ókkol, gusolhana ókkol, aró dhoilla bodhoilla water tap point ókkol báñgi zagói, borbad zagói, ziyánor uore refugee ókkol riyar gorí táke. 2020 lóti UNHCR ar UN Refugee Agency ye ekkán initiative run gorér, ziyáne niki refugee ókkolóre gura mikká uggúa payment diyére rasta ókkolóre bañdíbolla, scope ókkol establish goríbolla, aró dhoilla bodhoilla jinis ókkol, facilities ókkolóre maintain goríbolla ítarar taallukotor mazé. Yían ekkán cúdu gura mikká hamani no, generate gorédde project no, kintu refugee ókkolólla yían ekkán torika hítara nize baze nizor kemfor mazé accessible óibolla fottí ekzonolla. Yíanor wafes ítara gura mikká uggúa thiañ yó hamai fare, ziyáne hítarar góror manúic ókkolóre ítarar supplement ókkolólla ere ar minimum ration ókkolólla ere modot goré. E hóborgán faa giyé de Lemkin Institute or torfóttun 14 tarík Októbar 2025ot. Rohingya ókkol beca beci Bangladecottún bot loiyóre neeli zargói. Foóila só macor bútore tin motto foijjonto. Zodi goto bosór loiyóre compare gorédde óile Rohingya ókkolor fuain ókkolólla Cox's Bazar refugee kemfor mazé hálot ókkol beca beci duk ói zargói funding homonor duara ar dhoilla bodhoilla essential service ókkol homonor duara. Save the Children or hotá mutafek at least 1088 zon Rohingya refugee ókkol, héçe bútore 87 zon fuain ókkol bot loiyóre fanir rasta loiyóre Bangladecottún foóila só macor bútore neeli zargói South Asia country híkka, zendilla niki Thailand, Malaysia ar Indonesia híkka. E hóborgán faa giyé de The Daily Star or torfóttun 16 tarík Októbar 2025ot.